Imaynalla Mariano, imayna kakushanki, waliqchu manachu? Nuqa waliqlla kashani. Qan yachanki kay España llaqtamantapacha parlarimushani qampaq. Qan riqsinawaykipaq nuqa nisqayki maymantachus kani, imachus sutiy chayta nisqayki. Nuqaypa sutiy Nancy Magali Acevedo Inca. Nuqa kani huk qhuya ayllumanta. Chay qhuya ayllu sutikun Kami. Kami kashan kay Cochabamba llaqtapi provincia Ayopaya cantón Icoya nisqapi. Nuqa wawa kani huk runa mineromanta, mamaytaq kaq huk ama de casa, llank'aq hosteleriapi. Chantapis kunan p'unchay apachimuyki huk hatun napaykunata qampaq, runa masiyki DJpaq, q'ala suscriptoresniykipaq. Chantapis kusisqa kashan sunquy imaraykuchus qan chay chhika k'achituta parlarimunki nuqapaq. Chayraykus kusisqa kani. Ancha kusisqataq kani imaynatachus qan kay hatun suyu Bolivia riqsiy munanki. Nuqa niykiman kay hatun suyu Bolivia tiyan 36 ayllus. Chay 36 sapa huk tiyan culturan, tradición, costumbresnin, mikhunan, tukuy ima wak hina, sapa hukpata. Chayta nuqa mañayman kay suscriptoresniykita yachachisunankuta. Sumaq yachaqaytawantaq lat'a p'isqupi rinkiman Boliviaman riqsiq. Chayqa allin pacha kanman. Chantapis niykiman nuqa arí nuqataqa gustawan tukuy ladumanta takiy, tukuy género. Imarayku? Kay takiy runas qan hinarayku takimunku imaynatachus kawsakunku, imaynatachus rikunku kawsakuyta wakin runasta o wakin aylluspi imaynatachus tiyakun chaykunasta takimunkichik. Chayta nuqa t'ukuritawan uyariytawantaq suscriptoresniyman parlarini. Cuenta qukunankupaq imaynachus tukuy ladupi takiy wak hina, wak hinatataq yachaqachimunku takiyniykuwan. Nuqa niykiman ancha agradecekuyki imaynatachus parlamusqaykiman nuqapaq. Chantapis niykiman imaraykuchus canalniypa sutin Magui Sin Fronteras. Kay umaypi mana kanchu wak pensamiento, wak chiqnikuy nima wak runapaq imarayku. Huk runalla kanchis, huk razalla kanchis, chayraykus sutikun Magui Sin Fronteras. Mana umaypi kanchu perqa hina ni chiqnikuy ni ima wak runapaq. Kikillan kanchis. Imarayku kay hina chiqnikunchis, wakin runawan hap'ikunchis imatachus mana hap'ikunachu. Chayraykus nuqa kay canalniypi tantay munani tukuy imachus kay suyus Latinoamericamanta tantakuspa hukman tukuspa ñawpaqman thaskinapaq chay umaypi t'ukuni. Chantapis qhawani wak laduman takista imarayku, imaraykuchus qan qhawanki takiy runas takiy runas Boliviamanta videosnin rikuchimunku imaynachus wasinku, imaynachus culturanku, kikin rikuchimunku runas wak culturasman, wak llaqtasman, wak ayllusman, wak suyusmanta. Chayta qhawani, chay imaynatachus sumaq ruwanku chayta hap'iqakuni, chay nuqapaq cosa, chaywantaq nuqa ñawpaqman thaskini. Chaytataq nuqa munani tukuy runapaq, chayraykus Magui Sin Fronteras. Kunan parlarisayki castellano qallupi. Hola Mariano, ¿cómo estás? Espero que estés bien. Para que me conozcas un poquito, déjame que me presente. Mi nombre es Nancy Magalí Acevedo Inca. Soy de un centro minero llamado Cami. Cami está en Cochabamba, en la provincia de Ayopaya, cantón Icoya. Soy hija de un minero y una señora ama de casa dedicada a la hostelería. También decirte que te envío un gran saludo y un abrazo fraternal a ti y al DJ que te acompaña y a todos tus suscriptores, ya sean de Bolivia y de otros países. También decirte que te agradezco mucho el haberme mencionado en tu canal. Yo no sabía que hacías videos reacciones. Sí, tenía un... Algún comentario, algo, pero no sabía que reaccionabas a mi país en sí. Pero te agradezco por tener el interés de querer conocer a Bolivia. Bolivia está formado de 36 naciones y mucho más. Las que están activas ahora mismo son las culturas aymara, quechua y guaraní. Las otras lenguas, los otros pueblos, no sé si están activos, no podría decirte, pero me gustaría que se activen porque así se perduraría lo que son estas 36 naciones para salir adelante como un país. Muchas veces no hablan una lengua materna como el quechua o el aymara por vergüenza, por no ser discriminado, por pensar que son inferiores a los demás. Pero yo creo que esa idea que tienen está errada y es equívoca, porque las razas indígenas somos las que han sido primogénitas, como se puede decir, en fundar un pueblo y un país. ¿Qué más te puedo decir? A ver. Y pedir a los suscriptores que son de Bolivia, a mis paisanos, a mis llaqtamasis, a los chucutas, a los tarijeños, orureños, pandiños, cruceños, a todos los 9 departamentos, que enseñen a Mariano bien lo que es Bolivia, con buenas costumbres, con mucho respeto. El respeto abre caminos y con eso van a llegar lejos. Si ustedes enseñan a Mariano, Mariano aprenderá muy bien de nuestra cultura y él podrá viajar a Bolivia y disfrutar todo lo que es un país grande, sí, con algo malo, con algo bueno, como todos los países. ¿Qué más? Ah, comentaste que sí, me gustan las canciones, sí, me gusta todo tipo de género y escucho todo de todas las clases de músicas, porque como ustedes muy bien los artistas, en sus canciones siempre tratan de dar un mensaje, ya sea por vivencia propia o por ver de cómo es el comportamiento social de una cultura o del entorno en el que vive un artista. Eso es lo que cantan y es por eso que a veces a las personas les llega al corazón, porque es la misma vivencia. Y eso es lo que yo capto, trato de hacer entender a la gente de que todos sentimos lo mismo, todos podemos cambiar y que todos podemos unirnos y salir adelante, sin tener fronteras mentales, ya sea racismo, socialismo, clasismo o lo que sea que nos separe a un ser humano, porque la raza humana es una. Puede que haya variedad de culturas, pero solamente hay una raza. Eso es lo que yo pienso y lo que veo en todo lo que he visto hasta ahora. Y no pienso cambiar esa idea, porque yo creo que no hay otro pensamiento más negativo que ser clasista a la hora de tratar con una persona. También decirte que por eso es justamente el nombre de mi canal, Magui Sin Fronteras, porque no hay límite de conocimiento, es amplio, entonces no nos pongamos fronteras nosotros mismos en la cabeza, porque si nosotros nos ponemos fronteras no vamos a llegar a ningún lado. Sería como estar encerrado en un propio mundo sin explorar lo que es este mundo que es tan inmenso y tan grande para desperdiciar por pensamientos erróneos que cada uno a veces nos creamos. Sin decir más nada, me despido de ti, desearte éxitos en tu vida profesional como en tu vida privada. Un abrazo fraternal y siempre viva feliz con todo lo que hace, y sin decir más nada, adiós, Mariano.